in ein dilum os McCormack Biosa studio to Maria. Can I talk to Maria? Fáilte rát. Fáilte í ceallaigh mar there is féidirling a rá. Tá tú chun caintling faoi saothar Seumas O'Kelly agus dús caiith mé a rá níl aon ólas a gom faoin scríbhneora. Tá nára or a mé a rá, but níl. Well, ní gáid nára a bheith ort, cos ní raibh aon ólas a gomsa a thuirid. Just seans go raibh mé in shop a Labhair agus just bhí mé ag just bhí cúpla uair a gom agus tháinig mé Labhair agus an tedal The Weaver's Grave. Sure. Agus thosaigh mé ag léamh agus just bhí inne mar just bhí an scríbhneora comá sin. Chuir sé a gcuimhne orm an scríbhneora Daniel Corkery. Sure. Agus sé mthúram gur Daniel Corkery an scríbhneora is fearr sa domhan sa gearscéil, yeah. Mastú, mar gearscéilí. Agus bhí an stíl seo beag aníon cosúil le Daniel Corkery. Agus just, cheap mé gur scríbhneora modern as I say, ach níos déanaí léig mé gur fuair sé bás in 1980. Agus bás uafásach tragóide go bhí an freisin, yeah. Go dtíreach, yeah. Bhí sé ag obair mar iriseora, mar agathir in Strád Airchar. Sure. Agus sin an áit in bhfuil chun na Gaeilge is. Ibre sé. Bhí sin féin ann ag an ná. Bhí, agus bhí nuachtáin art ó gríofa dar bannam nationality a fáil sin agus bhí sé ag obair an sin agus cúpla daoine eile agus rinne ionsaigh ar an fergnamh. Saidúirí a bhí ar meisce saidúirí in arm na Bratainna. Arm na rí. Bhí sé timpeall an lá ar an cogad down de. Bhí si de Comóra an tainú lá déag na mína saona. Armistice nó rud, yeah. Agus rinne siad ionsaigh ar an fergnamh agus bhí go háirithe an bhí Seumas ag cumad súil ar na printing press. Se, chun clódóra, yeah. Clódóra, cos bhí siad chun litrecha a gcuideach agus an sin ní raibh éine. Beidh sé scrista, beidh sé. Sin agus uafása. So just tóga é go dtí Hospedale Jervis agus fuair sé bás go luas sa maidin cethar a chlog. Agus fear óga bhí an, ní raibh sé. Ní raibh an sláinte go maithaige ó nuair bhí sé ina óga nuair bhí sé anna óga ar fad agus just fuair sé bás an sin. Uafása. Rugga gé chun duine na Gaillimhe? Chun na Gaillimhe. Se baile locha riach. Se. Baile locha riomhach. Se. Agus bhí a chláin as an tír just taobh muit an baile. Ach bóga siad isteach go dtí baile locha riach agus bhí siad sever enough. Sever, ach bhí siad ag díal corn or arúr, yeah. An raibh siad. Sin agus bhí sé anna cardú le Labhair Michael. Agus bhí siad ag obair in Naas Násnarí. Níos Janie in a héil. An raibh. Agus bhog sé isteach baile ach lia chun obair a dhéanamh ar an Irish nationality a bhí le art ó gríofa. Mar dúirte bhí sé in a náisiúnaí, bhí sé in a publictánach freisin. Sin é. Agus bhí clú agus cháil ar timpeall an am fuair sé bás agus an tóramh bhí aige bhí sé bhí na slúta daine an bhí sé comór le tóramh Parnell. An raibh? Wow. Bí an méid sin meas ar na daine ar. Méid sin meas agus is cosúil gur duine anna dheas ag anna cnásta. Bhí sé cordú le Constance Markiewicz agus fear chéile Cashmere
scríb sé drama ná le Cashmere. Se scríb. Se agus bhí sé anna cordú le artogrífa agus an fille Seumas O'Sullivan. Se agus freisin an duine bhí mé just ag léamh faoi Pára Colm. Rah, yeah. Agus freisin Thomas McDonagh agus Páric Pierce agus Woody Pierce. Chud an glún sin a bhí sé, yeah. So Bhfuil éon batha snééis scríbte go biography? Well, sin ceist an súil ar fád. Níl ach bháin sna seacadí bhí ban as an Stát Aontaithe America an seo agus bhí si ag stáidir in Sráid again. Sráid UCD bhí ag an bhí siad in Earlsfort Terrace. Bhíoh siad, sulla bhog siad amachchad, agus bhí an talamh a bhí ag Mhurchú í Mhurchú. Tá an tanna meile darmad agam agus bhí thesis á dhéanamh aici agus thug sé advice Córla scríb faoi Seumas O'Kelly agus is ba bhean rialta í so bhí si an fannacht le na mrá rialta I clochar nu áit mar sin clochar ina baile lacharíoch so bhí si ann le tamil fada agus bhí si an caint le daoine a bhí go leor cuimhní cín ag ar clown Seumas O'Kelly agus Seumas O'Kelly é hain agus freisin na daoine agus na achtraí a tharla san áit a scríb sé scéalta bunach mar bhí cogan na tulún ar siún ag an nach raibh bhí rudí tasí go leor sin an tam a aistru Dathraigh Dastric sé gachrád sa tír bhí na daoine in ann an talamh aáil chun é bheith únar ón na tíirní talún agus bhí go leor criniú ag tarlúns agus bhí an tíirine agus scríb sé gearcéil anna Green agus anna cliste faoi an tam sin agus an talamtá arna the Shoemaker agus just tá mé an seo sa stúdio seo bhí Val O'Donnell agus aistóir ag léamh raibh páirt den na scéil sin anna granmhar ach anna cliste agus rinne Seumas O'Kelly anna chuirsíos gunta agus just bhí sé entertaining anyway bhí sin síocht bhí siad spríú agus ceapan go rud má é iad sin na scéalta sin an cnúsach scéalta sin Waysiders a chur géalga chur nach meid sé mar bhí géalga ag Seumas O'Kelly caithfidh go raibh agus bhí sé in chunran na géalga bhí siad go léir mar tam nar a bhónach é agus freisin in an uorscéil wet clay a scríb sé tá sé scrífa faoi an tám sin ag cogan na talún freisin ach bhain sé úsáid as a lán fola géalga agus rinne scríb sé iad sios phonetically an chunas an fearíocht mar therefore an na nachna chainte freisin cé bhfuil sé scrífa as spéirle na nachna chainte agus an stíl tá sé is bhí tionchar ag an géalga bhí tionchar an mór dul na géalga an bhí sé anna éasca iad a chur géalga chur sin ceanna agus má chur iad ar an curriculum sna manscoilna agus freisin sna ollscoilna ceapan
go when by Tanya tá si donna Tanyavach winnig dína Tanyah astu agus freisin an just tá siad bhí tunnachar mór aige scríbhneora ag an nám agus cé ghfuil sé dermata an seo an éireann tá sé an syllabus in ollscoilna thar lear agus tá sé an scéil sin a luigh mé níos lua the Weaver's Grave tá sé chur in Nearmánis Italian Idális Spanish Rúsig Japanese Japanese so tá sé léite thar lear agus tá fud an down mór níl an seo an éireann no agus bhfuil siad ar fáil na leir na gghearcéil agus an leir seo ní acha méid ceann tá an uirscéil aige The Lady of Deer Park tá cló printing press in South Aonsa America agus chuann siad amach uirscéil ón blianta ó hen se an tá hart agus rinne siad déine siad a cló nó a oilse go bra rinne siad an job anna jas Lady of Deer Park agus tá sé inis in na Leirlan in Mailleach Lia gá cóp in gach craibh den na Leirlan agus an The Weaver's Grave agus scéalte eile fáilte é arís le an O'Brien Press in 1987 ceapan ar na 86 agus tá sé sin in sa system sa library system sa chorus Leirlan but ní féile dul ar Amazon nó cean na síomna sin ná beidir go méid an town just maybe mí ó hen déoch mé freisin ar an idirlína agus tá sé tá níos mó just coverage ar agus tá siad le fáil ar Amazon second hand dar lábha tá at lábha an bhfuil agus Waysiders an cnús a gearcéilte sin tá sé go hiintach ar fáil cai mé tríle bhaintasta bhí fu sé bás thart ar nám seo nach ga mína saona agus an déine sibh se Comóra nó Comóra gach blian ó 1980 ar well níl tú cóisian gá míle 80 so sin tá sibh agus cááit a bhíonn se seo ar siúil well ní raibh méid in an éonrad a dhéanamh leis an jeol cúpla bhína hen ach churmar leis an chláán atá beonis den an chláán ó Cheallaigh churmar rít ar an uig in Glasnéin agus bhí Aaron agus anías agus beag a ríis im líana leúnmh dé an ceú lá dé gan an ceú lá ag sin cáhfuil mí den dé mar am ná beag seo ok bhfuil fáiltar rih cá tá fáiltar rih cá idir Manley agus tríléig ok má tá mé timppel na cá is mór an trú an nachhfuil níos má am going chun é a phlé chuidir teach a reis an mé an eile beag fáiltarrát bhí sé anna himúil mar ar dúirt mé ag túús níor coolla mé beidir coolla mé anam an ir sin bud sinna méid ní leon chu amach is trú sin go bhfuil agus cai go bhfuil scríbhneoirí eile mar sin atá go thomláin dermata bud an fear sin a gach an páirt mór in like cogan well an am chorathach sin le star na tíre is trú an bhfuil sé is trú mór agus tá nóra ar an choras idechas in áire mar na soir scríbhneoirí atá sa scolanna inis níl siad go má no mástú níl siad go má agus níl siad simúil agus níl siad tainneamhach den na daltaí bhí antá orne nuair bhí ag an le scoil mar bhí cnúsach gearcéil
le haig an man teist bhí se go hénta bhí scéalt ó Daniel Corkery, Benedict Kiley, Brendan Bean, Mary Lavin. Níl le héad an inis. Níl churbeh is ráméis go leor. Well, caiim míad bheith curmach sé bud Níl mé curmach. Is cum leat. Níl go deo. Well, is fear sin tá ísliúr an gaiidáin i gacáid, ní bháin sa bhéirle. Is trú mór é. Níl sé ceart na chóir duna daoine óge. Níl, tá si é caiún amach. Tá. Well, sin is féidirling é sinna phléin níos déanaí freisin. Gur mágad a rís a bheith ling a Maria. Ok, slán is.